Nawb, zoo siab hnub no peb cov niam txiv tub tau sib ntsib, xyov yog hnub tim 21 na. Tias tus ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau Nab Qhob Luam thiab. Hnub no nws kuj tau los saib wb thiab, ua niam ua txiv los pog yawg los thiab na. Tsis muaj dab tsi na. Los txog wb pog yawg los tuav ib qho qaub peb noj xwb los puav leej zoo siab tshaj plaws. Leej twg nyob deb nyob ze los nyob deb tuaj tsis tau los tsis ua cas thiab, nyob ze sawv daws tuaj nrog peb noj na. Yuav ib nyuag leej vim los peb haus ua ke no xav. Koj tus hnub no tau 105 na. Seb puas haus, haus ces mus yuav los xwb. 500 dollar nag hmo xa los ces. Yuav ib leeg mus los peb haus xav. Tsis yog na, twb tus hluas nkauj. Yog na, nws xa los na. Yog ob tug tus hluas nkauj los? Ob tug tus hluas nkauj xa tau 105 los rau ob tug. Wb thiaj tias kom mus yuav ib leeg npias peb haus ntxuag cov qaub tob ntoo no. Thov zam txim na. Tau ho tsis tau nug qhov tseeb thiab xav thiaj tau hais li ntawd xwb. Hnub no ces zoo siab ntau na, koj kwv thiab. Hais ntawd, cas zoo nkaus tig sab pem koj no tsaus zog ne yom. Koj kwv koj muaj ib tug hlub nyob sab tim ub los nws kuj ho tau pab li 305 los rau koj xav koj yuav ib leeg npias los peb haus ua kev zoo siab. Txij hnub no na, nws ntxawm tsis kam los ces nws muaj ib tug hlub nyob tim ces nrau kiag hnub no ces nws muaj tus hlub lawm. Nrau kiag hnub no tag kis yuav kiag ib tug xwb ntag. Ces ntshe qhov thev qhov npam txhua hnub txhua hmo zaum no. Tuaj, seb mus yuav ib leeg npias yuav peb haus, yuav peb haus ua si thiab. Yog los twb nyuam qhuav pais ho pem lawv los. Hnub no neb tus qaub peb noj neb xyaw dab tsi thiab tsi os? Tus tham ma xaj xwb. Tham ma xaj na, tsis xyaw kab pib paj dej dab tsi. Es neb tsis muaj cov kab pum nkag nkag los? Tsis muaj, tsis noj. Peb cov ua li hais ntawd noj nyoos ho txias ces xav noj cov kab pum nkag nkag na. Xav kom nej tuav kiag cev los rau peb cov kab pum nkag nkag rau peb khawm ib leeg ib tug ib leeg ib tug xwb na. Phoj Zij, cov qaub zoo nkauj no ntxim tua rau paj dej ntshe yuav qab heev yom. Yog kawg. Pem yeej muaj kawg tab sis mas tsis muaj cov kab pum nkag li kuv hais na. Muaj cov ntse nyoos mas. Ok, yuav cov ntse nyoos dej thiab no na. Pas npis yog noj wb mam mus txhom nram liaj rau. Twb txaj muag li os. Tsam niam ntxawm pom kawg caj dab tu. Ntshai tsam kuv xub nab tsis tau xwb na. Muaj dhau thiab tsis xav yuav, xav tias yuav los tsam tsis hlub me tub me nyuam. Ces kuv hlub me nyuam xwb. Tom qab no. Tus txiv qab thiab, txiv qab tshaj plaws lawm, tsib lub kua txob. muab ntxov yog nws tsis tuaj, tej no ntxiv dab tsi li. Nws yoj yoj ntawd koj kom tsis no 5 moos no koj mus xa npav los thob. Thob kom kuv nrog thob mus xa npav. Hlais qaub rau. Xa npav tim tsi ne, ze tim xav loo tim no. Tus ib mus xa thob daim npav no, laib kawg. Yog thob tsis pais los kuv tias puas muaj ngas no thob tias muaj kawg ces kuv tias thob, kuv tias thob, koj tsis pais yog muab kuv mam xa tej thob thiaj tau, thob tsis tau. Ua yog ntawd kuv yuav mus pw thob thiaj hais rau koj tias kom mus pw. Leej twg nyiam los hu rau tus ntxhais no na. Nws tsis tau muaj txiv na, nws tsis tau muaj tus hlub na. Nws tseem kawm xwb na. Tseem xod na. Koj tus xov tooj yog li cas os? Qhia kiag mas. Nyiam ces kom comment rau hauv no na, ces mam li sau phais rau no xwb. Nws txawj tom qaub na, yog coj mus hab tom qaub mas. Tsom pom ntsej muag thiab mas nws tej. Twb tsom ne. Kom tig los luag ntxhi thiab mas. Puas yig cov no no tsi, tsis nco qab saib zoo. Ces dais tias phooj ywg nej lub cuag khib me ais dhau. Kuv lub lawv coj mus tuav qha na, es muab ua phua rhe ob sab lub loj loj na. Thiaj tshuav lub niag me no. Yeej muaj lub niag tshuaj khib loj kawg tab sis mas xyov yus ces los nyob laus no ces xyov tshuaj khib yeej tawg zus li. Kuj thov puab npau ev thiab, puab npau ev ces kuj xav li hais ntau xwb. Tuav tau ntxim qab tshaj li. Kub lig 2 moos tshuav. Tsa, yuav mus nqa ib tug hlub cov nyiaj na. Nqa tsuag los peb yuav haus npias thiab neb mus yuav ib co, neem qhuai. Neem qhuai ces neem xeb phiab no mas. Ib co neem qhuai coj los rau peb ntxuag. Qhov xiam me qhuai qhais pos, qhuai qhuai puas qhais lawm. Qhuai me nyab lais yom, qhuai pais kis nyab. Mej muab tso kiag hauv no ces zuaj rau mas. Tuav li koj. Tuav li no tso na. Mam li rov qab thaij nej saib dua na. No na, ntxim qab tshaj lawm. No. Yog hais tias kuv paub hais tias muab nplooj mas muaj, kom ib qho mov thiab ib qho qaub taub ntoo nrog rau ib qho lw. Tuaj tos kuv nram no mas yawm yij, hnub tuaj tos tau kuv na, es koj tuaj tos kuv nram no tib pliag. Hnub no tuav qaub no raws li tham xaj na. Qaub taub ntoo, kua txob, ntses peb nua, noj mov, tuaj txog txhua yam thiab. Kuj muaj tej tug zoo nkauj zoo nkauj thiab. Ib tug no ob tug no thiab. Tus twg txaus siab los tau thiab. Tab sis mas tus hnav lub tsho ntsuab ces nej txhob siab deb thiab rau qhov kuv coov ntej na. Coob tau 10 lub xyoo no. 16 lub xyoo los sav. Koj tsis ne, tau 16 lub xyoo ntag. 16 ne. Wb mus txog pem kuv tus tsev koj tsis haus los kuv mam haus na, wb mus txog pem koj tsev koj tsis haus los kuv kuj haus los, txog koj vaj koj tsev los koj tsis haus kuv kuj haus. Puas qab thiab hluas nkauj? Qab haus. Ntev ntev mam li noj li no ib zaug qab haus. Noj qaub tham mab xaj na, txhob xav cas, peb tsis yog mab tsis yog suav. Koj lub npe hu li cas ne? Paj Huab. Paj Huab xeem Lis os. Zoo siab ntau, vaj tsev nyob qhov twg os? Vaj tsev nyob pem Nab Ngam os. Nab Ngam os. Zoo siab ntau, tab sis peb lub zos Nab Ngam dav dav saud, nyob rau khub twg ne tsis paub li thiab. Nyob puag nram qab Las Das. Zoo siab ntau lawm. Leej twg tias muaj siab cia saum thiab no los kuj kom tsij tuaj nrhiav thiab na. Npawb xov tooj tej zaum peb tsis muab thiab, kom tsij tuaj nrhiav tus me ntxhais Paj Huab nyob nram qab Las Das nkauj Hmoob Lis na. Noj qaub taub ntoo tham mab xaj xwb. Ces li ntawd mas ces ua li kuv tos kuv tij laug los, kuv tij laug los ces wb mam ob leeg tuaj. Ces kav tsij mus ua xyov hais tawv twm pas thiab kuv khi tawv twm tuaj na.